Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng jagi ngirim tigang kesenian inovatif ring PKB sane jagi rauh. Kesenian sane kapilih punika antuk pangapti mangda ngicen tontonan sane anyar majeng krama. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng Putu Tastrawijaya nlatarang, sane mangkin Duta Kabupaten Buleleng sampun midabdabin selai seka sane jagi nyarengin pamargin Pesta Kesenian Bali sane jagi kalaksanayang ring bulan Juni sane jagi rauh. Seka inucap wantah mawit saking kelompok parade, kategori seni perlombaan wiadin pagelaran seni. Parindikan sane masiosan ring pamargin PKB warsane puniki, Buleleng jagi ngirim tigang kesenian inovatif, minakadi kelompok seni teater, wayang bondres, wiadin kesenian khas Kabupaten Buleleng. Pesta Kesenian Bali sane kaping 40 puniki majanten pinaka galah becik sajeroning nyaga kelestarian seni budaya Bali. Tastra maosang yening nenten wenten pialang sane kaarepin para seka salami midabdabin angka. Napi malih pikedeh para seniman sajeroning nyanggra PKB kajantenang dahat ageng. Kita akan mengadakan kayak Sanggar Mas Rahima, ya. Suatu garapan yang sangat baru, itu menceritakan ibu bangsa, ya. Jadi Mahima akan mempersembahkan Ibu Nyoman Rais Rimben dalam bentuk garapan teater, teater modern, ya. Itu akan kita bawa ke PKB Bali. Yang kedua, kita juga menggarap bondres, ya. Bondres dengan inovasi yang baru, berkolaborasi antara kesenian tradisional kemudian modern. Kita gabung dengan unsur-unsur dari India juga, ya, termasuk bahasanya. Kita mencoba satu inovasi, garapan-garapan baru yang untuk menghapus kebosanan yang terjadi. Sehingga tidak itu saja, tapi kita berusaha menciptakan sesuatu yang segar. Disbud taler ngaptiang pemerintah provinsi prasida ngicen wantuan prabea sane pateh majeng soang-soang kabupaten kota tanpa wenten pabinayan, santukan majanten jagi prasida ngwetuang irsia pantaraning seniman. Komang Yuda, Bali TV.